program patna khat ana nei tau hitin. Tuni program hung kigong hi, i khosung uva hin, tulai hin, vannoi leiset na hin, coronavirus natna aum jeh hin, koimacha houin jong i kikhom thei tapouvin, chule, chapang ho jong school i kai thei tapouvin. Hichun chapang jouse hi i vah cheh jeng tauvin, lekha sim nom jong i um gam tapouvin, houin la i kikhop talou jeh chun chapang tampi hi ka vetna kahi le, ka puna in na. Hijeh chu, hiche hi kahin got lou ahi e na, naote hon nahet ding u chu. Ahi chu, tukah chu, hiche hung kigot phat na chu nahon jong thil dang nabol talou piu chu la na. Bible bou nasim tau, la bou najil tau, action ho bou nakijil tau na. Hiche umlou hile chun, hoilai ham khat na nakichep ding u, neh deh doh ahilou le, in ning in kah nakichep ding u na. Ipi ham nathoh thoh a nakichep diu hin. Hiche ho chu kagel le kapona jeh chu tuna hi. Hiche hi kahin gon ahin, tuni in, amasapen in hitobang phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Amen. Program khat akigotna hile, light jong hi ipi ti ham kalung adong in. Light hibang a, tulai light hibang a, hoilai tah in program khat kanei a hile, light hi athi chat chat jin, ipi ti hitam. Ahin tuni hin, hiche program ho hondohna dingin, eiho Pastor Gogo GBA, Pastor pa ama, khatvei hung dinpiu le kipa um inte. Hello, jousen na, hiche tui noma GBA Pastor Gogo. Abanin, tuni hiche program a dinga hi, judges hi, ipi ham, eiho le eiho eikikhat nom uva hile, mihem hina chun, ipi ham, asi nei, alang nei, akhuti kati ti ho hi um nom ahi jeh chu. I het kha lou beh u ken jong kaman kha lou beh na. Hijeh chu tuna hi, nungah fel tah tah ni, hung kigong ahin, lungset tah in, nungah Lalpaljo, artist, Kuki, India. Ama hung India. Ama ka yang ka ni kom kom u te na. Abana, eite a jong kakihet kha lou u, kakivop kha lou hijongle. Tuni hi Pathen jal a, eisopinu, Bekmoi, ama jong, judge a ihung panpi jeh un ama jong, ama hi, het kei lou le, MA BA Patkai, history topper na, hichu, eiho Paite ho lah a, ipi ham thepna sangtah nei, nungah fel tah khat chu ahin. Chu tuna hi kei jong tunia, hilai hung lhun a kakimuto beh man a, kakihetto beh man ahin. Amani jal in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule hiche program jouse idea ijakai in kithopi a, in tosotna chu. Amaho sese hi, ipi ham, eiti a jong, ani kivop jing hilou, hijongle Pathen jal a, nu Boinu toh program ho ahilou le video kap ding ho ipi ipi ham hung pha le kana kihet cha lou hin, tu hin, ucha bangin, kahung kivop man in, kei eita pen a channel hon ding jong kalunga umlou hin, ama kona hi ka channel jong eihonpi ahin, tuna hi, ipi ipi jongle aman ima jouse eitosotna, ama jal a hiche ho hung kigongdoh ahi ti jong kahin seidoh nom in, tuin ipi nahi jongle, naote hon ajou teng le, judge teni in, na um ding u, ipi ti na din ding u ham ahilou le ipi ham ti chu amani jong ahin sei ding hin tin, chule tuhin ipi ipi nahi jongle phat jouse hondohna Pastor pu phat kahin pe ahi. Tunia thil kibol hi thil phatah ahin. Ajeh chu i gamsung vetna hile, thuthang phalou, lathang phalou jah ding tamtah umin, tumasanga Churachandpur khosunga ipi ipi group kiboldoh ham cheo jong chu, houin kikha, school hung kikha teng le chapang ho hi jalen a, ajalen a va pan a hi thilpha pengdoh lou ahi. Hiche ho jouse chu u Heavy in ahin mu a, tua chapang hun teng tah cha Pathen thu langa gah hil thei ding le gah puijang theina dia thilpha gah bol kingaito a kipa um kasan. Ama le aloi ho chunga Pathen min kipa thu kagah sei. Tunia je competition lam hihen lang Pathen thu Bible chang jong le seina ding program hi keima GBA local pastor in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min kahung doi na hi. Taona hin mang kate. O Lalpa, eilungsettu, hingjing danglam ngeilou, ka Lalpa ka Pathen. He Pa, mihing gonggalna bangma chalou hihen la, mol liplip hilele, nangma mina thil hung kibolte ho lolhing tou jelin. Tuni hin chapang neocha cha ho taksa le lhagaova aman louna ding tin, hevei in, hitobang program loupi tah mai hun gon hi kangaito in, loupi kasa. Tunia hitobang program vak hung dok thei ding le Lalpa vak chepi thei ta dinga nalungsetna kachan jeh un, amasapen in nakoma kipah thu kahung gen ahi. Tuni program nangma kalah a hung pangin la, judge te nangman hun umpin la, chapang te agen ding le sa ding te nangman hun umpi a, hiche program hi lolhing tah mai a jo hih theina dingin napanpina kahung ngen ahi. Chule Lalpa, hiche program sunga eisuboi thei, chung le noi a pat a, go le dai jeh a le boina hung tung thei, jo lah a pat a nangman eivengbit uva, judge te hi a, ahilou vai le alam ding te hi a, hung khom te hi a, boina bangma chamlou hela program hi lamjang tah a jo hih theina dingin napanpina kahung ngen ahi. Ka program chengcheng abul a pat a top tenga Lhagao Thiangtho a eiumpi dingin loupina nangma hung changin, ka Lalpa Jesu Christa mina nakoma kanget ahi. Amen. Henga phat kahin pe ding ahi, ama in kipa thu neo khat ahin sei, ken kasei sanga aman asei ding hoi kasa a ama kahin pe ahi. Thil jouse sema, eiho jouse eisema, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tuni hitobang phat pha eimusah uva, avelin Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Hitobang thil hin gondoh kiti hi thil bai ahipoi. Khosunga, houbung sunga, nungah pheltah, hevei akinei jin. Hitobang te ho ahin gon hin, kei in dongin, ken jong pha kasa mama jingin, ipi ti agon dem, ipi ti abol ding ham ti jong chu keiman kana hepoi. Chapang ho, hiti ti hin, kagel le tia chu inganse chun, kei jong chapang ho vekol kahi jeh chun, chapang ho hi ahung kiboipi in, Bible chang sim ding toh, alam ding toh, ti ho hi ahin sei in le. Tu hapta sung chu, kipa um mama jingin, amasapen in, ama chunga kipa thu kahin sei in, chule, angaichatna, atem ho jouse hin, chapang ho hin, ahung kikhom ho jouse chunga avelin kipa thu kahin sei kit e. Kipa um mama jingin ama hin, nungah hin, meithai chaga ho jong alungset in akhoto in. Keiho hin ikai hoi jiuvin. Akah le anung hi keiho hin kajop jou ji pouvin. Akah le, kei meithai kahi ham ti kom jong um ji. Ahin, ama jong Pathen thu ahin, hapanin, apangin, nahon nahet lou diu hin, kei jong hi, kaloipa hi, gal a thi hin, phabep khat, khosunga hin, meithai hi, phabep khat, akiumin, kei jong hi, kathaset kom jongle, ama hin, eisuh thou jiu ahin, avel vel in ama chunga jong kipa thu kahin sei in. Hitobang hi mi jousen agon nom a gongdoh theilou jong dimset hi. Houbung sunga, society sunga jong hi akigon nom vang hin akigongdoh jou ji poi. Thil khat akigon a le sum lut ahi jeh in. Ahin, hitobang aman achangval a chapang ho angailutna, agelkhoh a, hitobang te ho ahin gondoh jeh in, avel vel in, ama chunga kipa thu kahin sei in, chule chapang ho jouse jong, athao nom mama jing uvin, tuchung hin, keiho Sunday School oijapu Baban hi action kahilsah u hin, Ama hi athem mama jingin, chapang ho hi ahin boipi in, heni khatvei beh jong ning ve lha he tin. Kei jong tukah lah hi damlou atam jeh hin, deacon board akah le meeting akah le maicham ti ho hi akikhel kha poi. Hijeh hin hoimachan jong akichedoh jou poi, chapang ho jong nalhaset lou ding u. Nangho jong, tubana jong hi, nangho jong hapan a nahung pan diu. Adeh in kakipana khat chu, nu le pa te ho jong hin chapang ho akhohsah mama jeng uvin. Tukah lah hi, ipi ti seidam, school akai talou uvin, houin akikai talou jeh uvin, amaho alangthang gam tauve. Lam ahung jil u, Bible ahin sim u le, anu apa te ho jong jan ahi vangin apui uvin, kikhen tokah hin ahin ngah kit uvin, in geiya achate ho ahin boipi uvin, chule uvei hin, nu le pa te ho ahin, aboipi ho jouse chunga jong, avelin kipa thu kahin sei kit in, kakipa mama jingin, tunia judge a hung ho, cameraman ho, le pastor pa ahin, mipi te ho ahiuvin, chule ahin gongtu uvei, nabonchauvin, Pathen in phatthei naboh uhen lang, tusanga hoijo le phajo a, Pathen in maipui uvin tin, mabana jong pan nahin lah to peh kit diu hi, nabonchauva Pakai mina temna le ngehna kahin nei kit hin tin, Pathen in phat pha eipeh uva le, tusanga hoijo le phajo a, in gon to peh kit diu hi, kakinepna kahin phondoh kit ahi. Kasei sao tan, le, mihem hijeh a, seikhel aum a le, kingaidam u hitin, naboncha chung uva, a inneinu thalheng in jong kipa thu kahin sei. Hichun tuhin, light jong hung lou hijeh hin, sound jong hi homtho tah a hung kimang ding ahi jeh hin tuhin, Bible competition hi pan ngal u hite na. Hiche hin judge teni in ipi lampang a chu ipi ti ahi kha ham, chapang ho chu, discipline hiti kahin vet ti hi ipi ti ham ti chu amanin neokhat hilchenna hin nei hen le pha, phante na. Pha. Nilhah lam pha. Nilhah. Nilhah pha tina hi. Ka siam kei a mo, kei chu. Paite pau kahung sei di chu. Akipah um a mo. Tua Bible chang kidemna di kha kei hin discipline ka vet din tin. In tin, na stage manner u, kiti bang khong a um lou di mo le audience te lam face di chi khong. Na hung perform chang uva kha, hei lam khong ngat lou di, hei lam khong ngat di mo le, in tin na thil gen dungjui uva kha, na body language u, ana en di kahi. Okay, hei teng hi di kei en di. Amasapen in hitobang phat pha eipeh Pathen min ka thangvah in, abana hitobang thil thupi tah ahin gong a, ahin geldoh a, U Hevei hi ka pachat mong mong in, ama hi eiho inam sunga dingin jong mi mantam tah ahin, ajeh chu keiho adeh in artist ho jong hi eilungset in khatvei ni jong chun, Neisi chun kei koi koi ham, Kuki Gospel Artist Association a member ho bu nei inei kouvin, sharing ho jong kanei khom uvin, taona jong kanei khom uvin, anom lheh jingin, hiche ni jong chun light athi in, tuni jong hin athi kit in, hiche chu apuna jeh a ahin sei ahin. Alunggel kagel le, mi tamtah in jong ageldoh jou lou, abana gel jongle abol thei lou, Pathen in apanpi a, hitobang tuni kin thupi tah ahin gondoh hi kakipah lheh jingin, ama jong Pathen in ama lama nasatah in lhagao le tahsa a phatthei boh jing hen ti hi kadeisah in ahi. Abana tuni a competition a jao ding ho, chapang ho kaga vet le namel jong ahoi thei uvin kangainom mama tan. Tua kaloinu nahin sei chu, Bible chang nasei ding le jong, hiche lang hi straight tah a nahin vet diu ahi. Hiche lang hi nangat lou ding ahi ati hi chu. O, nahet them u ham? Chuchun, discipline kavet diu, abana pronunciation kavet diu. Nathip lai sanga chu nathip mona chacha chu kahin vet diu hi keini hin na. Ipi ham. ka mark eipe lhom vale natiu le jong nathip lou hijing. Hijeh chun nasatah a pan la dingin kahin temin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uhen lang, nabonchauvin all the best. Thank you. Khat ben tao. Amasapen a Henry. Psalm number 121, chang 5, chang 6, chang 5. Pakai chu eithengpa ahin, Pakai chu nalim a pang ahi, chang 6. Sun teng nisa nasang kha ponte. Jan teng havai nasal ponte. Psalm number 24, chang 1. Leiset le asunga um thil adimset a, adimset a kikoi hi aboncha Pakai ahi, vannoi le asunga cheng jouse aboncha Pakai ahiuve. Psalm number 24, chang 1. Pakai. Psalm number 24, chang 1. Leiset le asunga um thil adimset a kikoi hi aboncha Pakai ahin, leiset le vannoi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakai ahin. Psalm 121, chang 5, chang 6, chang 5. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najina ding, nalim a pang ahije, chang 6. Sun teng nisa nasang kha ponte, jan teng lhavai nasal ponte. Amen. Amen. Psalm number Psalm number 21, chang 5, chang 6. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najina ding, nalim a pang ahije, chang 6. Sun teng nisa nasang kha ponte, jan teng lhavai nasal kha ponte. Adang chu sei ve ta. Psalm number Jamminthang mo. Psalm number 124, chang 1. Psalm number 124, chang 5, chang 6. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najina ding, nalim a pang ahije. Chang 6. Sun teng nisa nasang kha ponte, jan teng lhavai nasal ponte. Psalm number 121, chang 5, chang 6, chang 5. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najina ding, nalim a pang ahije. Chang 6. Sun teng nisa nasang kha ponte, jan teng lhavai nasal ponte. Psalm number 24, chang 1. Leiset le asunga um thil adimset a kikoi hi aboncha Pakai a ahin, vannoi le asunga cheng jouse jong aboncha Pakai a ahiuve. Amen. Amen. Psalm 121, chang 6. Pakai nachingpa ahin, Pakai najina ding, nalim a pang ding ahije. Mei hung tai. Na thao nom thei u. Ania ho Bible chang sim jo ai. Thai pha jing thai. Sao. Ai ti koi mang ka lo. Amasapen in Lienchang Enpaite ana koi taute. Serial number 2, Justin L. Paite. Pamei, thim che che le. Justin L. Paite ho toh khatvei khut ana beh peh kit ute. Team khat. Calvin N. Paite ana kou kit taute, khut ana beh peh ute. Thim che che le. Calvin N. Paite, khut ana beh peh kit ute. Chona David N. Paite ho ana kou kit taute. Ani che che jing e. David le, David and party ho khut na be pe ku te. Achaina. Vanloi and party. Amaho ana che. Bonchan, i kipah sot e, ngau le sanin, bonchan khut na beng kit ute. Kipah, ahung hoi in het lou ding. Ka kipah mama jing in, Golhang Baba, nang khat vei mu ding doh te diu. Khut na beng ute. Tu hapta khat sunga, group nga, la chom chom, ahin hil jou lou hi, kipa pi mama jing in, ama chunga, kipa thu kan sei in, maban teng jong le, hapan a, lung pan kit ding hi, avel a kan tem un tin. Chule Sunday School oja jong hin, lam hi la jong ka nei u hi. Mai hi, golhang nungah fel tah khat ka nei u hi. Akisei jouse hi, ka da e ti kha lou hi. Ba chu bol lou, i sa chun ka che ho ta le, he ni, ati le, thanop um lou ni, la sa jong athem in, lam jong athem in. Ina ka hi abol thei jin le, ama jal in Pathen thangvah in, tuna hi kei jong ka lungkham e. Sunday school kai louna jong asot tan. I la ho jong hi ka het gam talou hin. Tuna la nga action toh nan tho chu ka lunghel leu in na. Chu ban te jong le na pom pan la ho ka mu jin. Chapang ho jouse jong kipa thu kan sei. Chule an gun doh tu. Uvei ama chunga. Gam la jep ta na mai. Avel in kipa thu kan sei. Ama chunga kipa na vetsahna in. I bonchauvin Sunday School chapang ho sese khut na beng ute. I bonchauvin kipa na ka sei doh hinte kipa. Kipa um in, kipa um e ti kalval sei ding nang ka hepoi. Ding ta nang jong hi. Na um na dih lou chu. Nan sei di chu la. Ka i hupi pia chu nan sei di chu. Ei le, sorry. Keiho hi friend, ka friend thei behseh uvin ti ka kihouna ngai u le chun na tiu jong jong mai thei hin na. Hia chu khat a mitmo a jong le chet chet ta hi kihou jing jing ahin, keiho chu dem ke na. Pi ji ahin. Pi ji ahin. Hia chun kipa um e. Naote ho na them thei behseh uvin hichan chan chu na hin bol doh ding u. Kana tahsan poi. Tunin ka mit tah in na thepna ho ka mu in, akit jong le, hoitah a chu sanga hoi jo pha jo na kijil kit ding u. I dam uva Pathen in pha asah ahile, tu chunga hi houbung, eiho houbung KBC bouseh ana kihup kha, ipi jeh ham tile lockdown jeh a mi tamtah ka bol ding chu, ipi ham kei jong ka kison doh na. houin jong kikai kiphal lou ahi jeh a chu, eiho houbung bouseh kana bol ahin, Pathen in phasah ahile, khopi a houbung um jouse hi, koi houbung ti umlouva, khatvei hung kigong kit dingin, hichea chu nangho jong nasatah a lang nahung kijil kit ding u, Bible chang nahung kijil kit diu na boi. Nop nop a. Anom na ti sese khut beng u te. Akit chang na thanom tah a kajao ding ti sese khut beng kit u te. Na le, tuin ken mithai kan hop ding, Justin in mak ho ani kisuhtoh han kah a ken mithai kan hop ding tah le, anjo ba Bible chang sim sese chu na. Lai hi group ma khatvei nahung sim lha diu chu om boi. Chuchu na ojopi bin nan gon ding. Lang hu kin mithai kan hop ding ahi. Ka kipah behseh in mithai kan hoppi ding ahi ve. Bible chang sim sese, nabonchauvin hung dingdoh uvo. Langa, langa hung kikol tau. Chang 5, chang 6, Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najitna ding, nalima pang ahije. Chang 6, sun teng nisan nasang kha pontin, jan teng navah in nasang kha ponte. Psalm number 24, chang 1. Leiset le asunga um thil, nisena le koi hi, aboncha Pakai a ahin, vannoi le asunga thil jouse jong, aboncha Pakai a ahi. Them uve. Amen. To, to. Thank you. Nungah Lalpaljo in mipi ho deisah, Sunday school chapang ho deisah jal a, tua hi nangin jong la nadeipeh la khat in sahpeh diu ahitai. Ama lemna in, pat ana beng ute. chu na. Ei vang ngai tho tho chu la na. Ngai na sa va. Sang kisu nai la hoi di ya na. Lai hu to, lai. Amasapen a, Lammo pu khat bei hung lap tin hano. Oja pu Babat. Ito na nga hung. Hello, hello, hello. Ana ngai lang na result out di tan phat sot na, hapta khat lutna in kijil nau chu tuni a competition um a tua hi na mark ho result ho na het diu ahi tan na, phaten na ngai uvin lang. A jou phat le, kan phon jou phat le, judges tenin prize hung hop doh ding kan hin tim masa e. Amasapen in Bible recitation chu phongdoh utin, first prize goes to Chin Mary. Second prize goes to Jaminthang. And third prize goes to Ngaineimoi. Chuchu hin Bible na kitet nau a chu tua hi action song a na kitet nau chu. Third prize hi mi thum ahi in, khat teni chu first, second ahi in na. First prize chu hin phong masang katin, first prize chu Kelvin and Party. And second prize chu David and Party. Adang ho chu third prize na hi tauvin a. Tan tu hin prize chu tu hin judges teni prize bom dingin ama teni hu dingin. Bible chang a first prize Chin Mary Ngo. Abana second prize Jam Minthang. Third prize Ngaineimoi. Ka star nu. Abana Harry toh Boichung hano. Lalvangkai jong. Consolation prize. Consolation prize ahi. Khat jat na lai. Abana tua action song a first prize Kelvin and Party. Kelvin nang hung o. Abon uva na hini. Nabon uvin hung o. Abana second prize, David and Party. Athem ho, Pathen in phattheina boh hen o, Pathen in phattheina. Abana ho hi third prize ahitan, Lenchung and Party hung kilah masat. Lenchung and Party. Chung, hung ta, hung ta. Nathem uve. Welcome. Salam, salam. Akiu toh, neo toh. Nathep toh. Nathao toh, nahoi toh. Abana David and Justin and Party. Abana achaina din Vanghoi and Party. First one chu khatvei na lang kit u hei. Prize na tun kichai in. Ka tou theu dan a. Tuhin abana prize pe ding aum nalai in, hichu number 1, Hen Robert, ama hi hapta lhung keiya chapang hijat hi ahin sin ahi jeh hin. Ama prize vang chu alen ahipoi na, hijongle kipana jal a khat kahin pe nom in, Tu bana, mabana jong pan ha la la dingin nasatah in kan tilkhou kit in ahi. Kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Ano pa ho. Chu just nungah Lalpal chu nu pila phante. Hello, ha. Ni teng ye prank chu na. Tun abanin, Pi Just te ni jong hi, aman tam chu hi poi. Hijong le, pen hel them ho na na kikoi na han dingin, khat khat kan gift nom ane. Se ten hun ding han na, keima ta ni pi jing ta na. Hun ding han lo. Kei le pi masa na, a chapang ho ka nen ka hi khat na. Ka kipah e ve. Lim, lim, lim. Lim, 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 lim. Chu ana no tau hitin na. Hichu chapang ho jong na gil u kil gam dei tan, na nu ten in langa na nga lal gam diu ahi tan. Hichu tuni Sunday ni hijeh chu bungol fasting jong im mai diu ahi in. Hichun phat hi ana nga tau hitin. Ipi ipi jong le phat jouse khum kha na dingin keiman taona hin mang kate o. Thiptah, thiptah boi, taona iman diu tau chu taona man pat le koima jai pao lou diu na. Na nop mo va? Taona iman diu tau chu kikhen na ding a. Tao te. Ka kipah uve Pakai. Hallelujah. Amen. Ka thang. Tuni hi tabang phat te ho jong hi na cha keima in. Na jenga taona te ho kana nei a. Hitabang boldoh dinga jong kana kigel lou hi, hijongle nangma jal a hitabang ka boldoh jin na min ka thangvah nahi. Hepa, tuni in hitabang naote ho ngailutna jal a vannoi leiset dammona, tulai a athi amang tamtah um tan, houin jong ka kikhom thei tapouvin. School te ho jong kai thei tapouvin, chu hi ka vet le Hepa. Naote ho hinkho man ka vet le Hepa, ka pohnat jeh a hiche kan got ahin. Hijongle mihem hina a ka bol khel, ka sei khel, tampi um ding ahi. Chu ho jouse chu nei ngaidam ding ahi, nang suthum le taona ka nei nahi. Ka taona te ho nei sanpeh uva, boina hahsatna imacha umlou hel a. Program te ho apat na, apat na top chan gei a Hepa dama nei cheisah peh jeh uvin. Na koma kipa thusei na min ka thangvah nahi. Tuin hung kikhen ding ka hi tauvin. Loite ho ahin, naote ho ahin, ka in mun cheu ka lhun kahse uva na Lhagao Theng in khat cheh nei vop uva. Ka maban uva nangma tahsa le lhagao va kingailutna kilungsetna ka lah uva um jing thei dingin jong khat cheh nei houlimpi kit le nang suthum le taona ka nei nahi. Tu kikhen kona na cha hat lou tah jong nang ka thumna le ka taona mihem ka hin. Ka seikhel, um inte ka seikhel te ho ngaidam a, ka seikhah te ho chang khat chang le. Kei sei sanga hoijo le phajo. Na dei bang tah phatthei eiboh peh jo dingin. Hijeh a chu eihung pu Pakai Jesu na henga ka hung tao ahi. Amen. Akiti la hoi tai kigot kit diu chu. Chapang ho jouse ta lim kit. Chapang ho jouse lim kit la ding ati ve. Just tell me na.